Seo cuid go na scéalta is mó a bhír Tuairisc an teachtain seo. Tá neart scéalta eng faoi hochan na hochtaránachta, cáinniú an taoiseach as orlis troda i dúirt ar an Gaeilge agus é caint ar a bheachtas. Tá alta eng faoi na gealúntaí atá tucaí agus na hiireachtaí atá déanta ag iarthóirí tochain an Gaeilge ólam san am Cathú, agus thug Mary Lou MacDonald led faoin iarthóir a dheofa takeíocht hin féin. Sé an starí garród ó tuatha atá man cainte le helnaí hé ar feiste caint in teachtain seo, agus é caint faoin ról a bhíoch ag an Uachtarán go tradiisiúnta agus an taithrú atá takeí ar a ról sin a measc rud a dhéile. Bei cóip láiscríomh ag an leabhar cáiliúil i scríomh seachtún céitin foras feasar éireann a gáil ar ceant an bhí se againn. Chur ar fansamílí an saor a scríbhú san 8 déag ar ceant ag chuine agus iad a súil le sús le €50,000 áiléir. Tá deireseach na mór rih lech láthar na Gaeilge agus imachtaí Gaeilge ar siúl ar fud na hÉireann mar chuid gan ihe chultúir atá ar siúl an nacht, agus béon mórsúil cearta ar siúl maiile clia tróna de Saran, ainneó na drochaimsere. Tá súil le carna na Gaeilge go mbeidh na mílte láthir. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc inis.